tọ kpẹ. Ee, ọmọ, ya, ya rre. Baba, ọ khama mwẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, u gha khama mwẹ. Ẹzọ ne ọ rre otọ na na miẹn wẹẹ, ivbi agbakọ vbe ẹvbo ima, iran ya ro miẹn egbe. Vbọ sunu? Ọmọ, ẹmwata nọ wẹẹ, I kha ya ta ẹmwẹ na ma ruẹ. Ọmọ, u ma rẹn sunu. U kha ne ọ ta nọ, tọ ruẹ. Ọ tagbe, iye wa lala mu nọ. Ọ tagbe otọ ruẹ. So, ọ yan ruẹ. Baba, wẹ rẹn wẹ imẹ wa kakabọ wẹ mwẹ. Ọ kha ne ọ tan, khama mwẹ ghi rre emwa. Baba, ọ vbe kẹkẹ ne imẹ kpa ruẹ. Ẹmwẹ ẹzẹ nọ. Ẹzẹ. De ẹzẹ nọ nii? Ẹzẹ ne ọ rre uwu, ne ọ fian ẹvbo ima ya deba ẹvbo agbakọ ye eva. Ẹ, ọ si ẹmwẹ rre. Ẹvbo ima na ya deba ẹvbo na ghẹ ẹvbo agbakọ. Ẹvbo agbakọ ko samẹ ẹzẹ ni. A na miẹn wẹẹ, evba ma na samẹ tẹlẹ, tẹlẹ, tẹlẹ a dee. Agbe evba agbakọ, evba iran na samẹ. Ẹvbo ima na, ẹzẹ iran na samẹ. Sokpan, ọre na so ovbi ẹghẹ kherhe. Ivbi ẹvbo agbakọ na ghi kha wẹẹ ẹzẹ ni, iran ghi yan ẹn. Iran wẹẹ iran i kue ne ẹvbo ima do gha samẹ vbe ẹzẹ ni. Evba ni, erha erha mwẹ keghi gie okuo ọghẹe ne iran ya gba khẹ emwa vbe ẹzẹ ni wẹẹ, emwa ke emwa ne ọ rre ke ẹvbo agbakọ do samẹ vbe ẹzẹ ni, ọ na wẹẹ ne iran kpele iran. Gelegele, eni gele dee na, iyoko erha mwẹ na gele wa gba gbele ya fẹ rua. Uwu evba ni, enogie agbakọ o keghi muẹn, ọ na vbe miẹn avbe oya, ọ keghi vbe gie iyoko ọghẹe vbe a die ẹvbo ima na. Vbene iran na rre nian, evba obọ na evba i ye mwẹ. Erha mwẹ na vbe miẹn etẹn mwẹ, ọ na miẹn avbe oya, I vbe ye emwi ẹn, ọ na wẹẹ sunu dede mwẹ dee. Ọ na vbe gie iyoko ọghẹe ne iran rrie ẹvbo agbakọ. Ọ na khama iran sẹrriọ wẹẹ, keke ne iran rre na miẹn enogie agbakọ ne iran fian uhunmwu, ne iran mu uhunmwu ẹn bu iran die owa, ne iran miẹn iran tua sẹ ye ovbi owiẹ. Ivbi ẹvbo agbakọ na ziro wẹẹ iran khian ru emwi ne egbe enogie ọghe iran, a miẹn wẹẹ ikpẹ fua nẹ. Iran keghi vbe zẹ wẹẹ, iran tete wa mu enogie iran ye otọ vbe ne a miẹn wẹẹ iran ma miẹn uhunmwu ẹn. Iran keghi gha dee, iran do nọ uhunmwu enogie ọghe iran. Sokpan vbe iyeke nii nian, mẹ ma miẹn ọkpẹ fua nẹ nian, a ma miẹn uhunmwu enogie ọghe iran mu ne iran, evba vbe wa ye kẹlẹkẹlẹ wa nian, ọvbokhan mwẹ wa rrọọ na, vbene a gbe na. Baba, erha erha nii, ọ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe gbe. Uwẹ? Iya, ọ na gie emwa ne iran ya fi uhunmwu ogie vbene irẹn vbe ye gie irẹn. De ne ẹgbin na ye ẹzẹ, ẹzẹ ba, ẹzẹ ne a yo asamẹ a die owa. Ẹmwẹ wẹ guan unu na. Ẹzẹ ne enikaro yi. De ne agbin na yi vbọ? Ghẹ baba, ọ ghi mẹ, imẹ gha rinmwian ne a sẹ ẹzẹ ni obọ na mu nian. Uwẹ? Ne ọ furre mẹ ke na rre ẹvbo. Rhunmwuda, ma rẹn ne ima khian ye ẹzẹ ru, a mu ẹzẹ rrie owa. Eva gu nuẹn. Vbene uwẹ rhie alo a? Erha uwẹ wa vbe miẹn itan. Ẹzẹ wẹ kha na, de erha mwẹ ma sinmwi ye ẹzẹ ni, wẹ a miẹn ẹzẹ ye na sa mẹ, vbe de nẹ na. Iya, de emwi ne a khian ye ẹzẹ ru? Abọ mu a. A vbe mu ẹzẹ ye owa. Ma ye ẹzẹ ru, ma ya sẹ ẹzẹ ne ẹzẹ ka. Vbe eva gu nuẹn. Jẹjẹ, ọ ye emwa rre. Vbe emwi ne ọ khukhun a. Baba. A mu ẹvbo ne a mu, ọ vbe rhie ẹre wa. Vbe emwi ne ọ khukhun a. Te ma gbọ ma te mwẹ vbe ma mwẹ. Wa miẹn itan. Emwi ya ye, a ni ke khẹ vbe ọmwa na sẹ, uwẹ gha ru. Ẹgbẹe ghi ma rhirhi te I gha kpọkpa. Ẹn, avbe baba o. Iran rre odibo ẹvbo dọ. Egbe yo. Enọma. O. Uki iran wa gba na, ne I ke rinmwian wẹ, ne u gha rẹn ọvbokhan mwẹ. I kakabọ wẹ, lahọ, gha ọvbokhan mwẹ. Wa wẹ ne I ya gu wẹ guan ẹre? Wa wẹ ne I ya tama wẹ ne u khian na họn? Oko, a li eva guan, I fa gbuarre. Mẹ khian te rhunmwuda uwẹ ne I ya lo ne isan guan. I khama wẹ nẹ, ẹgu mwẹ ru, te imẹ gu wẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ne evba sẹ evba, ke egbe ọmọmọ a dee, ẹ ma wẹ ke ku. Ma rẹn egbe gbe nẹ, irẹn wẹ gbe. Ẹ te ima wẹ mwẹ wẹ o, I kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghe ne I khian ya ọvbokhan kpẹ. I wẹ mwẹ wẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. La wo la ọ. Ẹ gu mwẹ ru. Ẹmwata nọ, I hẹn wẹ egbe ọvbokhan ẹ na kekere. I kakabọ hẹn wẹ vbene irẹn gbe mwẹ. Lahọ nọ. Lahọ. Lahọ. Ẹ na wẹ emwi na yi. Oko, la wowo lahọ. I yo Osanobua ya rinmwian wẹ la wowo, ẹ do mu mwẹ ye mwẹ vbe ẹvbo na, ẹ do mu mwẹ ye mwẹ. Wẹ kpaegbe, ẹ ghi vbe ẹvbo do bẹghe wẹ o. Ẹ ghi ẹvbo do bẹghe wẹ, u diguẹ mẹ. Kpaegbe. Ne ọ ma i kpaegbe, a deghẹ u ma na ku emwi, emwa ni khian gha ye. Oko, oko, rhie mwẹ lẹ, rhie mwẹ. Ne ọ ma lahọ. Ne ọ ma. Ne ọ ma. Lahọ. Wa ru mwa. Uwu ọkpa vbe ruẹ uwu ẹre ẹgbode ne ọ gode. Oko. Ẹ ru mẹ gbogbo. Afianma, afianma, afianma. Mẹ gbogbo guan. Ẹ o, te I gu egbe mwẹ guan. A deghẹ ọ wẹ mẹ gbogbo guan, wa ni yi gbogbo. La ghẹ gbe, te I wa ọ yi. Iyo. Wa mu o. Ekpa nu ẹn. Ẹ o, mudia, mudia, mudia. Ẹ tama mwẹ wẹ, ẹmwẹ ẹnọ ma, ẹ o ye mu o. Uwẹ khian gbe gu wẹ wa. I wẹ emwi ne ọ ma kakabọ. Enikaro khian sẹtin khama mwẹ wẹ ne ọ ma okhuo ne I khian ya yin. Mẹ, tobọ imẹ, iyẹn wo ne ọ ma. Okhuo ne enikaro gie gu mwẹ, ẹre nọ. Rhunmwuda, I wẹ emwi ne ọ ma nọ. Oko, mudia nẹ o, mudia, mudia. Te uwẹ ghi rhie fua. Rhunmwuda mẹ ma, uyinmwẹ ne uwẹ wa ye na, ọ wa vẹ mẹ. Ẹ o, gu mwẹ tama ẹmwẹ ọkpa. Wẹ gu rẹn sẹ vberriọ wẹ, wẹ okpia na ya hio ẹre u khin. Levba sẹ evba, emwi hia ni ikhuo gualọ vbe umọ ẹn. Ọ na vbe do a mose ba ẹre. Levba sẹ evba, wẹ ọko ọghe ima, ọ rre ne egbe. Ne u la wowo, oko, ne u ghẹ do rhunmwuda ẹnọ ma ya gbe egbe ua la wowo. Ẹnọ ma, ẹ i yan ọkpọ ovbi ne ọ mose ne ọ rre otọ ẹvbo na. Ovbi ne ọ bu rre ẹvbo na, iran ni mose emwi na ọ ke ne ebo. Ọ ye vbe ma rẹn ta. Vbe ne I khama, I gualọ okhuo ọvbehe. Enọ ma, ẹ i khian rrie. A gha mu Ẹdo ba sẹ mwẹ, I fi ẹre werriẹ enọ ma, ọ okhuo ne I khian ya yin. Rhunmwuda wẹẹ, ma vbe nọ ma, ọ gba koko otọ gha dee. I wẹ emwi nọ ma, I zẹdẹ agbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ ya wẹ emwi nọ ma, I sẹtin rhie okhuo ọvbehe. Lahọ sẹ odọ ẹre. Wẹ gu ẹmwẹ ne uwẹ tama egbe uwẹ na. Enikaro tama mwẹ wẹ, mẹ vbe nọ ma, okhuo kan mwẹ khian nọ, irẹn wẹ khian ya yin emwi, khian na gbe ima rẹn. Wa kpa guan kotọ a dee. Vbene uwẹ ye, a vbe de emwi ne ọ si ogie na. Ẹ wo dẹdẹ, wo dẹdẹ. Vbọzẹ ne I khian na gie? Emwi ne uwẹ tama sẹ na gie yi. Na wo. Lahọ. Ya ne u gba okotọ, ne u gualọ okhuo ẹre ruẹ rhie na. Amen. Ọ ma kherriọ. De te u ghi kha ghe wẹ re, u khian tobọ wẹ ya rrie uko rrọọ. Wẹ ya gu wẹ gualọ emwi, zẹ egbe khẹ mwẹ. Ọ sẹ gha ye. Wa sẹ mẹ. Mudia kẹ mwẹ. Mudia. Mudia. Evba ma use, evba ma use, a esesi. Evba ma use, evba ma. Na ẹ wa wa gasi. Lahọ, I ma rẹn ne u vbe khama mwẹ wẹ, ikue, emwi ne wa gualọ ma gberra wẹ iye ikue yọ. Lahọ, lahọ. Wẹ, I ma suẹn igho vbe enogie, oko ikha, ẹhẹn, iro ne uwa wẹ gba rrọọ zẹvbe ọdọ mwẹ. Iye, a gha mu Ẹdo na ya ba Uselu, irẹn ọvbokho, awawua, ẹre ne ma miẹn, ẹgumẹ vbe ima ọnrẹn. Imẹ ghẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ, irẹn mwẹ, I ma wẹ mọ ẹn. Wọn na tuẹn, wọn na ghẹ vbe ọtẹn. Ẹre ne ma miẹn ye, ẹre ne ma miẹn. Mọ biọ, emwi ne imẹ ta ẹse na, ẹhi wẹ ma miẹn, ya rre nọ. Wẹ emwi na tie a wẹ mọ. A wẹ mọ ma wẹ, wa vbe okpẹ gba aro owa. Ẹre nọkpa na rre udo, nọkpa rre eka, ẹo. Wa eva gha rre owa nẹ, wa i gba rri evbare kugbe, fi obọ ye ọkpa, ọkpa rri evbare. De owa khuẹ ne uwa gba la, wa koko khuẹ. Wa koko vbe lovbiẹ ye ukpọkpa. Evba ne a hu ẹmwẹ ọmwa ni ke ẹko tie egbe mu. Ighẹ ya hu ẹmwẹ ọmwa, a vbe hu ẹmwẹ ọmwa gbirika. Gu mwẹ tama wẹ, ẹ na mu ye ya okọ nọ, uwẹ ko danmwehọ, uwẹ do gha mẹ vbe agbọn. Vbe imẹ rọnmwẹ rre uwẹ, I ma hu ẹmwẹ ọnrẹn. Ma vbe ẹ gba tota ye owa ọkpa nẹ, lovbiẹ ye ukpọkpa nẹ, rri evbare kugbe nẹ, I ke do gha hu ẹmwẹ ọnrẹn. Erriọ ne I rẹn nọ wẹ vbe a ye. Ẹhẹn, erriọ wa nọ, erriọ wa nọ sẹ, erriọ wa ya sunu. Mẹ bẹghe nẹ, ọ vẹ ne imẹ nẹ nian. Ebọ vẹ ne imẹ rẹn. Ebọ mẹ miẹn eke na mẹ lala viẹ ebo ye. Ebọ mẹ wa miẹn ọẹn. Ẹhẹn, I ka te ne u ma wẹ vbe erha mwẹ. Rhunmwuda, vbene u ya gu ẹguọn vbene u rhirhi miẹn. Vbene u ya rhan unu tie ẹbọ nẹ vbe ya nu na rhirhi na miẹn ọẹn. I bẹghe ne u ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. U ma ru ẹmwẹ ọnrẹn vbe uwẹ vbe ẹghẹ uwẹ ni gberra nẹ. Vbe ẹghẹ mẹ, mẹ ne uwẹ mẹ na mẹ nene ọma. Okpia ni wa ru ẹmwẹ ọnrẹn, ne orhiọn mwẹ mu, ne ọ khian gha gbe mwẹ orhiọn, ẹ mẹ khian mwẹ. Wa gha, nọma, mẹ wẹ koko vbene ọ rhirhi miẹn. Ha? Vbene kita lọ lẹsi ye. Mẹ wẹ koko. U ru ẹmwẹ ọnrẹn o, u ma ru ẹmwẹ ọnrẹn o, iran ọdafẹn, iran khian mwẹ, oko, ọdafẹn. Iye, do wẹ baba khan wẹ nẹ, de te wẹ gualọ ọdọ vbene uwẹ mwẹ, wẹ sẹtin ya mwẹ, vbe ọ ghi mẹ vbọ, iran mwẹ. Ẹni wẹ ya bi yua o. Iran mwẹ. Do wẹ wẹ bua, wẹ ya mwẹ, iran mwẹ. I tama wẹ nẹ, ne ọ ma, iran ọdafẹn, iran khian mwẹ o, iran khian mwẹ, iran khian mwẹ, iran mwẹ tama wẹ o, iran khian mwẹ, iran ọdafẹn o. Iran mwẹ. Vbọ sunu wa nu koko, vbọ sunu. Mẹ. Vbọ sunu. I ma rẹn, oko nọkhua, iran mwẹ, iran mwẹ. Mo yan agbọn mwẹ, iran mwẹ. Wa hi. Nọma, awa. Iran mwẹ, ọ i mẹ vbọ, mẹ ne nọma, iran mwẹ oko nọkhua, iran mwẹ, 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 iran mwẹ. Awa wa, ọ wa wẹ dọ ba sẹnu, iran mwẹ. Iran mwẹ ne u la wa. Isọkẹn mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ, isọkẹn mwẹ. Isọkẹn mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ. Na nene mi vbe kọlọ. Emwi ne uwẹ wa ta ẹmwẹ na, ọ wa fo nẹ. Ọ fo nẹ. Iye mwẹ, wẹ na wa be vbe ku gẹdẹgbẹ ne imẹ ru egbe mwẹ na. De te ẹdẹ ne u mu igho ye ọmwa unu. I ya wa sẹ vbe ẹdẹ nẹdẹ rre, I ghi kue ne u mu igho ye ọmwa unu. De nọ na ọdafẹn mwẹ ghe ọ kẹ wẹ ya mu igho ye ọmwa unu nẹ, ya wẹ te u bubua. U gele bubua. U ma ne gbe uẹ. Wẹ wa rhan o. U na wa guọguọ ọmọ na vbe na guẹguẹ kue na. Wẹ! Ah, fo nuẹ. Ye nọma, mẹ wẹ ima ka rhe ta ẹmwẹ na vbe. Ẹmwẹ ọkpa rẹ ọvbokhan nọ. Iye, mẹ na gha. Ọ wa wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ ọmwa. Eh? Ọ khin na wa rhie ọza, u wa rhie ozigele, u mu ẹvbo ro, u gha gbagba yọ egbe, u gha kiekie yọ egbe. Ọ wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ ọnrẹn, u sẹ a re. Eh? Sẹ ọvbokhan okhuo na re, u ke gba agbọn khọe lahọ. Vbene ma, ọmwa, ọbo gha tama mẹ wẹ erha uwẹ wa ghọghọ a. Iwẹ na vbe egbe kia. Mẹ i wẹ mwẹ emwi ne ọ kpa ni ma i wẹ a gba ta. Mẹ i mwẹ, do mwẹ emwi ọkpa ni ma i wẹ a gba ta. U tie owẹ nọ ma. Tie tota, wẹ ne ọ ghe rhie obọ gberra emwi ne I ta. Ọ gha rhie obọ gberra ẹre, ọ nọ wu. Ẹ, owẹ ma na wẹ vbene u gie, u ma vbene ọ mwẹ ẹvbo na. Iran ne gie mwẹ ẹvbo. Ne ọ gua, iran ne ọ ye ugbo nẹ, ọ rrọọ, iran ne ọ kpọn, ọ rrọọ, e de ne ọ gbe igualọ ne ọ ma. Kama mwẹ! Mudia ne uwẹ na wẹ, a wẹ mọ ma, wẹ wẹ mẹ. Wẹ wẹ mẹ. Wẹ wẹ mẹ, mẹ na ye sẹlẹ kẹ vbe na na na. Mẹ, erha ẹre na gba mwẹ unu, ukpọn ni nuan, gba mwẹ, ukpọn gba mwẹ ẹkun. Ọ na wẹ mọ ma. Ẹ o lare o, wẹ ma wa vbe ọkhan na ghẹ oko, ghe ovbi enogie. Ọ ye vbe ọmọ ne uwẹ a biẹ. A ma dẹ fi ekpa nian, u ye bi wẹwẹ nẹ. Ghe wẹ! I ma kha ghi ma wẹ ẹmwẹ oko. I ru ẹmwẹ ọnrẹn zẹ vbe ọmọ ne I gha, I ọmọ ne I gha biẹ. Sokpan ẹ i ni bẹghe erhẹn ne ọ ba, ighẹ ne orinmwẹ ne okhuo ne ọ ya de yọ. Ẹ. La wo wo du mwẹ ne a ta. Wa ko fi wẹ ibata. La wa. La wa. Ọ wẹ I ma ru ẹmwẹ ọmwa, u sẹ a vberriọ. Wa i talọ fo nẹ, I ra ye otọ. Evba la wẹ, iwinna evba mu ẹgba wẹ nẹ ne uwa rrie agbọn. Iwinna evba mu ẹ. Wẹ khama wẹ kọ ẹgbẹ sẹ mẹ, eke na gbẹ wẹ na gua. Ha? Vbene imẹ tu sẹsẹ vbe owa na. Ne ọ na gbe ya de ẹtin. Agua, ọ na ne ya de ẹtin. Igbọgbọ khian. Ọ, gbẹdẹgbẹ, ọ na mẹ ta. Wẹ tama wẹ. Ovbi mwẹ, ẹnẹ ẹdẹ ọkpa ne ọ ya sisẹ vbe owa ọdọ, a gua. Egbusẹ ne imẹ sẹ, eniọmọ ne imẹ sẹ, ẹsẹ ye dọkpọ tikpinna, ọkpọ tikpinna. Ẹ, iye nọ ma, I bẹghe ẹre nian wẹ, ne I vbe yu ẹre ogiavan viọ ẹvbo na, ẹ nọ kẹkẹ. Ma ẹdẹ ne ọ khọn okpia, ẹdẹ ne ọ khọn okpia. Ẹ vbe gbe kẹkẹ. Akia, ẹre ne u do aka nu mwẹ na, ẹ u rhie ne ovbuẹ. Sokpan, ẹ ye gbe fian last ẹre gbe ọvbokhan ni. Uduẹ ma, ọ wa gba rrie otọ, ẹ ke emwi do na rẹn. Ta nọ la wẹ gbe, wa vbe hoho a, u mwẹ emwi ọkpa nọ a ta, u mwẹ emwi agbọn ne u ta vbe unu, ne bu emu, ẹghẹ ne u ya ta ẹmwata, u ta. Akia! Ẹ kuẹ je, ẹ ye vbe ẹbẹ nẹ dia. Ẹ ye gbe fian last ẹre gbe ọvbokhan ni. Uduẹ ma, uduẹ. Ẹ na khuo, ọ kẹkẹ ne ọ ye vbe ẹbẹ. Yes, sir. Ye vbe ẹbẹ na tọn nẹ dia dee. Ọvbokhan ni a gbuẹ. Okoto boy. Wa boghian. Vbọ wa boko wa jọ gua wo yẹn na. Tabi ẹmwẹ. Ẹmwẹ vbe rrọọ vberriọ. Sokpan de emwi ne uwẹ ru vbe iba ẹmwẹ. Iya mwẹ vbene ọ ye na wẹ wa vbe do tota emwa ni vbe a ghe nọ khian ghe nọ de nọ. Eve ya wọrriọ vbe sotọ. Ẹ o wa vbe. Ibaba vbe iba vberriọ. Dọmọ aba. Wa ko yọ. Emwi ne uwa sunu dan, mẹ khian ghi ru. Ẹo, emwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, gu mwẹ, nene iran ẹtin ru iyobọ ye nọ, nene iran kene iran la ẹvbo ru iyobọ nuẹn. Ẹ, ne ọ kan enọ ma, ẹre nọ. Ẹmwẹ wa kẹlẹ ẹmwẹ orhiọn. Vbe ọ i sunu dae, mẹ wẹ ọse kankankan wa vbọ ẹmwẹ ni. Ọnii emwi ne ọ rhia emwi ya wa na. Ne uwa na ọse kankankan na. Ọnii wa emwi ne ọ rhia emwi ya wa, ọse ma khin irẹn. Sokpan, I ma ghi ho ne ima vbọ gha ọse. Ọ zẹ ne I na wo ne ọ gha ọvbokhan mwẹ, ọ wẹ irẹn khian sẹtin mwẹ. Rhunmwuda vbe owẹ, ma ye vbe ọtẹn. Oko, oko yọ. Lare, ne I tama. Ọvbokhan ni, vbe khu uwẹ mwẹ. Ne uwa na ku gba kẹghẹ, ne uwa na wa miẹn egbe ye ẹghẹ ni, ọ wẹ ya ro ghe te uwẹ mwẹ. Mẹ ma kọ ni yan ruẹ ẹmwẹ ọmwa. Okhuo ne ọ ma gha ẹtin ya yin sota, ne ọ gha fọ mwẹ egbere, ne ọ gha dọlọ owa yi ne ọmwa. Ọ gha sẹ eke ne okpia ya dẹghẹ ẹre. Vbe mẹ o, oko egha. Ọ gha na ne uwẹ kha na. Vbe mẹ o, vbene imẹ vbe ru ẹe, vbene I vbe dẹghẹ ẹre sẹ. Ọ ma ya ye vbene imẹ kha na ye vbe wẹ. I miẹn wẹ ne uwẹ ya ọhiọn egbere ne u gualọ okhuo ne ọ khẹke ruẹ rrie. Ẹ, erha ima ma. Okhuo vbe rrọọ ne I khian sẹtin rhie. Avbe ikhuo ni rre ẹvbo na, e ya rhie mwẹ vbe oko. Emwi ne I rhirhi tama iran, ẹ i ya ru emwi. Uwẹ ọnii, I khian miẹn okhuo ne ọ kha sẹtin ru ẹmwẹ mwẹ. Ọ zẹ ne I na wẹ ne I rhie ọse mwẹ ghẹ Enọma, rhunmwuda I kakabọ wa rẹn vbene Enọma ye. Ọ gha ye rriọ, wẹ ghi gberra ghẹ ẹvbo ọvbehe ne ọ vbe kọ ghe ima na. Iya. U ya gba oko otọ ne u gualọ okhuo nọ, ne ọ gha gu ya yin sọta. Baba, wa rẹn wẹẹ, ẹvbo rhọkpa ma sikẹ ima, ẹvbo rre ne ima, ne ọ sikẹ ima vbọ, ọre ẹvbo Agbakọ. Agbakọ vbe ẹvbo ima ma ẹku. Deghẹ ne miẹn okhuo ne iran rhie vbene ọ khian ye vbene ọ maa. Ma miẹn Agbakọ ne uwẹ kha na. U na miẹn okhuo ne ọ khẹke ne uwẹ vba. Rhie la owa, sokpan ne ọ fu uwẹ egbe. Awa. Erha ima ghe ama. Ọ mẹ ghe ẹmwẹ wa wẹ ta na. Ne uwẹ i bu oko ru dee, ne ọ gha rrie ẹvbo Agbakọ. Vbene uwẹ na rẹn sẹ vberriọ wẹẹ ẹvbo nii, ma mwẹ zẹ ne ima ba gbinna yi. Erha ima ma dee, ẹvbo ọ tọ na. A ma ta nọ. Ẹzọ ne ọ rre otọ na, wẹ rẹn ẹghẹ ne ẹzọ na ya suẹn ra? Ẹghẹ ne ẹzọ na ya suẹn, ẹghẹ rere erha ne ọ biẹ ima, ẹzọ na ya suẹn. Wẹ rẹn enu ẹvbo ne ọ re wulo ye ẹmwẹ ẹzọ na na, ne a na miẹn ghe te ima ye kurria ghe egbe. Ẹn? Vbe khin mẹ o, ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹ ẹdẹ ọkpa gha re egbe, ẹdẹ ẹre dee, ne a na miẹn wẹ ima hia gha vbe mu egbe dede, ke ima ke ivbi ẹre na Agbakọ na, ma gha mu egbe dede, vbe oghọghọ, ma hia vbe a i rhie egbe, a vbe mu egbe dede, a rhie evbare kugbe vbene ọ khẹke. Ra wẹ ru ẹvbo rriọ, Uvie ọ gbe. Mẹ te gha ru imẹ ọkpa, ọ vbe mwẹ ẹwaẹn vbenian na, ọ vbe mu egbe emwi vbenian na o. Erha ima gha ma dee, uwẹ sẹ ka na fo. Rhunmwuda, ẹmwẹ na ne uwẹ do tama evbare vbe ẹdẹ nẹ na, uwẹ ẹmwẹ nọkhua ẹ i wa nọ. Uwẹ sẹ. Ọ gha fo uwa egbe. Wa ma miẹn wẹẹ, a ma khian, a rua wẹ, a gha khian, a na rua wẹ. A gha rua wẹ na eke ne a rhie ya werriẹ ọda, ẹ ya. Wa vbe ghẹ nian, baba, vbene uwẹ wa ya gu ima guan sin, ọ wa ye mwẹ wẹ ne I tota mwa, ne I miẹn na ka bọ wa wẹ emwi ne ọ bun. Wa miẹn kherhe ne avbe iran na, vbene uwẹ ya ru ẹvbo gie mẹ, erha imẹ vbe ya ru ẹvbo gie uwa, te a ru emwi ba emwi ẹdẹgbedẹgbe. Ekherhe ne uwẹ wa vbe ruẹ na, u rhie ẹre ye uwẹ. Baba, uwẹ sẹ, ọ gha fo uwa. Ide ne ima khian gha. Ama. Wa ya ọkẹ. Wa ko de o. Ẹmwẹ ya gu mwẹ wẹ ne ọ gie do. Wa dọ. Wa ẹko. Osifo. Oko Asọkpẹ. Ẹhẹn, Osifo, vbọ ye? Oko, wẹ ọkpa i sẹtin ladian ye ẹguae na rre. Rhunmwuda, ogie mwa tama ima wẹ uwa khian kpa ye ẹguae na rre, ne uwa rhie uko ọkpa lele egbe. Uwẹ sẹ. Sokpan, ẹre na, I ma rẹn ne uko rhọkpa lele. Oko gha tọ kpẹre. Uwẹ sẹ. Oko, emwi ne ogie mwa tama ima, ẹ ma hẹ ya ru, ẹ emwi ne ọ tama ima. Rhunmwuda emwi ya fẹ ne ọ ghi sunu vbe ẹguae na, ogie mwa vbe ne ima ko ne u kpa ye ẹguae na rre. Ọnii erha mwẹ. Ẹre nọ. Erha mwẹ, ọ guan kan. Are, imẹ ghẹ nọ, I de ni gbe. Ọna i sẹtin sunu. Vbọ wọ na yi? U mwẹ ke nu rhie. Uwẹ mwẹ vbe a? I, vbe okhuo ne ọ wẹ emwi okpia? I wa ya rre owa ọdọ, uwẹ wẹ tu khian wẹ emwi okpia vbe ẹguae. Vbe a da ne mẹ gu mwẹ gberra? Osifo, vbe a da mẹ gberra? Ọ vbe sunu na. Vbọ sunu? U miẹn emwi ne u si. Osifo, vbọ sunu? Ogie mwa vbe ne ima ko ne oko ọkpa ye ẹguae na rre. Wẹ ọ khian kpa, ọ khian khian ye okhian rre, ne a gie oko ọkpa lele. Oko ovbi irẹn khian kpa ye ẹguae rre. Ovbi irẹn mwẹ eke kpataki ne irẹn rrie. Eke kpataki? Oko. Mudia nẹ o. Ẹ tama mwẹ ghi te u ye ru emwi nẹ. Ao, ao. Denu wẹ giẹba. Denu giẹba. Osifo, vbọ sunu wa yi? Ogie mwa gha tọ kpẹre. Bagbe, bagbe. Vbọ khin? Ogie mwa emwi rhọkpa. Gie mwẹ. De emwi ne emwi rhọkpa sunu? Baba. Vbene avbe ukọ ya yin vbe ẹguae na, ẹ ma. I wẹ I khian ladian, ọ si fo wẹ ne I ghẹ ladian. Vbọ na gu emwi? Ọmọ, mu ọre odakha ni a khama iran wẹ ne iran gba ghe ruẹ khian, wẹ keke orhiọn na khian ne iran gba ghe ruẹ khian. Mu rre tini nian. Ao baba, vbọ na gu odakha? Ukọ, iran khama imẹ emwi ne imẹ gha ru vbe ẹguae ghi mẹ. Baba, la ọghẹ gui, ọ rhie emwi ne ọ gba. Mẹ, ọre odakha ni iran mu rre tini nian, ne iran miẹn eke ne iran yin vberriọ. Da wẹ, ọ ra ẹmwẹ ne ọ diọn. Ma suẹn wẹ gu guan na, wẹ ra ẹmwẹ ne ọ diọn. Wa vbe ghẹ ẹvbo na ma de rẹn hiehie. Ọ vbe kha wẹ ne iran gba ghe ruẹ khian keke ne iran na khian. Ẹ na miẹn wẹ, ọ keghi wẹ wẹ, iyakpa ya gha ni karo ni, wẹ ko ne wẹ khian ota yọ. Otọ ọ ya vbe rhie tini iran wẹ ne iran miẹn eke ne iran gha suẹn khian keke ne iran na khian. Ẹ gui, ẹ gui ọmọ, mu rre odakha nian. Iya, baba. Ọ wẹ ne iran gualọ okhuo ni rre. I gha ghi rhie okhuo ni. Emwi iran gha kun ẹre, kun ẹre vbene a ghẹ, I ka khuọnmwi ne ọ nẹ biẹ egbe a. Ọmọ, ẹ vbe lọ. Ọkhọ, ọkhọ. Mọ rre ọdakha ni mọ rre nian. Da ọkhọ. Ma, ọ gha vbe sẹ do, a nọ na vbe do okhuo nẹ. Ọghẹ ni, a vbe miẹn ẹko. Mẹ, iran wẹ ẹghẹ ni, uwẹ de obọ wẹ wu nẹ. Ọ na ọmọ kpa. Ọmọ, I ma suẹn, mu obọ rhie na. Baba, ẹ te mwẹ kene rhie, te I wa ni wa khian. Ọmọ, keke ne ọ rhie a rhie, wẹ ọkpa ghẹ yo. Ọ ghi wa ghẹ ege, ọ si wẹ, kene wẹ a khian. Ao, I ma nọ lele mwẹ vbe na. Enogie na tokpẹ, la wo, ẹ zẹ ọse mwẹ. U mwẹ kene lele mwẹ rre. Baba, ọkpa khian vbe. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ khẹke ne a gha ku. A ma ku, iku ghi ru gie ne ọ dee. A ma ku, iku ghi ru gie ne ọ dee. Oyan gha vbe olighi, ẹyọ gha mwa la odaro. Evba fi gha la nẹ. Oduwa. Oduwa. Ogie mwa tọkpẹ. Ọ vbiẹ ọgberra ni. Yẹ ne ogie mwa. Kugba kẹghẹ ke tama wẹ ne ọkpa gha kpa ye ẹguae na rre. Ogie mwa, I te tama ẹn, sokpan ọ ma rhie ẹmwẹ ne I tae. Ọya, tie gu mwẹ. Ọ zobalo ba mu balọ. Ke na wa dọlọ, a gha zẹ gui o, ọ khẹke na wa dọlọ. Okede, ọvbokhan na gbe mwẹ, ovbi. Baba, ọ bọ wa. Inu gbe tama wẹ ne ọkpa gha kpa ye ẹguae na rre. Ah, baba, ye vbene a wẹ ye ẹvbo, a wẹ mose ẹvbo, a wẹ a gha ye vbe na, baba, orhiọn mwẹ sotọ. Ẹ wọ siẹ, orhiọn mwẹ na sotọ. Nẹmwẹ, lahọ, ẹ ghi wẹ ghe orhiọn ba ẹvbo uvbi, uvbi ghi vbe ọmọmọ. Baba, kugba kẹghẹ I gha khama wẹ wẹ ye ovbi ọkhan, I gha sẹtin gba ọghe egbe mwẹ, I gualọ ukọ rhọkpa. Wẹ ẹ wo ukpọmọ ọkpa ni mwẹ mwẹ. I ma họn ne u wu. Wẹ ọni mẹ wua. Ah, enikaro wa mi da. Ah, baba. Baba, wa gu guan vbe. Baba. Wọ ẹ sunu da. Wọ kpa erha kpa ni vbe mwẹ. Baba, I wẹ ne I gbe, ma họn ne I rhọkpa sunu da. Uvbi ghẹ ghi wẹ ghe erha rhiọn. Erha ne ọ wẹ mwẹ wẹ nọ. Ẹ wẹ ghe erha rhiọn vbe mwẹ. Egiori mẹ gha rrie otọ. Ọ ma baba, ke gha, I ghi ra vba ọre. Ya bu ituan rrie oko wa mwẹ ma kpa o. Ituan rrie oko wa. Zẹ vbene u tae ni, gie a ye vberriọ. Ọ ma baba. Bu ituan. Ba iwe ne wẹ gbe. A biẹ ye uwa. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi gbe. A gha sẹ agbọn o, ma miẹn gha gbọn dinmwi. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. Ogie mwẹ, ogie na tie mwẹ. Taba ẹmwẹ. Ọkhan mwẹ ne Imosi. Ogie na tie wẹ. Yerre, I mwẹ ọmwa vbe gberra wẹ kẹkẹ ovbi mwẹ Ovbi, ọre ọmwa ne I ghi mwẹ vbe agbọn na. Rhunmwuda wẹ, I gha kpa bu enikaro nẹ, I ma ho ne ikpẹko na kpa ye ẹguae na rre. Na mẹ, wa gu guan vberriọ nii, oduẹ ma gu mwẹ rẹn. Iyayi ni na mwẹ ọmọ okpia, ọ ya ruẹ etẹmwẹ ne u ta na. Ao, emwa biẹ ye uwa, I nọ. Vbe uvbi ẹre ọ vbe wẹ emwi ọvbehe, avbe ọ vbe ru, ọ vbe sunu. Iran khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ẹ ghi mu egbe zẹ vbe uvbi, ọ mu egbe vbe ọviẹn, ọ khian yo khian rre, ẹ ghi vbe ho ne avbe ukọ ne iran lele khian. Ah, afianma ne ọ fi otọ o. I te tu vbe ghi vbe wọ vbe. Ọnii sẹ na gie ya. Yerre, ukpọmọ ọkpa mẹ kha na, ọ ghe ma vbe iwẹ. Wẹ iwẹ mwẹ ni ta yi, a ghe I na gu ẹguo wẹ iwẹ ghẹ orhiọn gbe. Ọmọ ọkpa ni mwẹ, ukpọmọ ọkpa ni mwẹ, ukpọmọ ọkpa ni mwẹ. Wẹ iwẹ mwẹ ta na. Ọmọ obọ wẹ? La o, ya kpa o, I ma emwi ne uwa vbe uvbi irẹn. La rhie vbe lẹ o, a ghe ọmọ gualọ vbe wa. Okhuo na, dọlọ gbe gha tietia. Ẹhẹn, iran gele tama mwẹ wẹ okhuo mianmian ẹmwẹ ne odẹ, ẹmwẹ ne I tama ẹre vbe ikpe nẹ ne ọ gberra, ọ ye rrọọ orhiọn. Ọziegbe! Ọziegbe! Gie evba tọ kpẹre. Ẹzẹgiẹ, a tie uvbi gu mwẹ. Wẹ wa lele uẹ a dee. I gha wẹ ne khọ. Baba. Baba. Ewa. Wala. Ye uwa. I ma rhunmwuda ọkpa ọkpa ni mwẹ ne ọ wi mwẹ. Baba, wa ye mwẹ ni kha. A ukpa o ọkpa. Wẹ nọ. Ah, baba, baba, ọ dọlegbe suẹn. Ubi a na wọn ẹvbo ne wẹ wẹ I gha wi wẹ. Emwi rhọkpa i sẹtin sunu da mwẹ. I yo vbiẹ ọghan. Wẹ na mu egbe emwi ne ọ ghọ viẹn. I ka khama wẹ ne ọ ghẹ gha na ẹguae na rre. Vbe avbe ukọ wẹ ma lele uẹ? Ẹ ọmwa vbene I ye, ẹ i iran hin. A, ẹ i mwẹ iran hin. Baba, emwi ọkpa ni ru ni gu wẹ rẹn. I gha rọnmwẹ ọdọ vbe akhuẹ, I khian vbe a ọviẹn na o. Awa! Emwi ka wa emwi dan. Wẹ ku rẹn avbe ọmwa ne u khin, ovbi dada, ẹ u khin, esagiẹn dada, ọ rhuẹ egbe. Baba, ọnii ma kan mwẹ, ọghe ne imẹ rẹn, a biẹ ye ugha ne ovbi wẹ gha rọnmwẹ ọdọ nẹ vbe akhuẹ. Ọ khian vbe khian ọguọmwa dia lele owa ẹre, ra wẹ ọ rhie mwẹ ye owa zẹ vbe amwẹ. Gu mwẹ khama wẹ, oko wa vbe ọmọ. Udẹghẹ vbene I ya mu egbe, erriọ a vbe a ye. Baba, ẹn, wẹ wẹ imẹ ne ovbi wẹ I gua yo, I gua ru vbene a ru mwẹ. A rọnmwẹ ọdọ nẹ, I ku enu kọ rhọkpa le evbare na owa mwẹ. Mẹ ọ khian tobọ mwẹ gha le evbare nẹ, zẹ vbe okhuo ne ọ rhie ye owa. Bẹghe wẹ a vbe a ọviẹn na owa mwẹ vbe akhuẹ. Biẹ ye uwa. Baba. Biẹ ye uwa. Biẹ mwẹ, baba. Biẹ ye uwa. Lahọ, I mwẹ ọmwa vbe ẹguae na, I ka ta ẹse. Baba, I rhie ovbi ọkhan, uki ne ọ gberra, ẹ i gba vbe ọmọ ukpo isẹn iran yi. U ye ya wẹ ọmọmọ ne u biẹ ne odẹ ya ghe mwẹ, irẹn vbe ovbi ọkhan kevbe kevbe yi. Sokpan I rhie ovbi ọkhan. I ka bọ wẹ mwẹ wẹ, tama mwẹ, emwikemwi ne u ho ni ru nuẹn, ya wẹ nuẹn, sokpan ne u gha mu egbe zẹ vbe uvbi. Wẹ gha mu egbe emwi ne ọ ghe oviẹn. I gha khama ruẹ emwikemwi baba, u gha ru mẹ a? I gha ru nuẹn. Oka ọghọ baba, I ma ghi yo ne I ya mu egbe vbene a ru. Ne ukpo ogieva, I ma ghi yo ne ukọ rhọkpa gha lele mwẹ khian, I yo ne imẹ ọkpa gha khian, u gha ru mẹ. Wa ye mwẹ ne I ya gha. Baba, ọ wẹ khama mwẹ wẹ ne I rhie ọdọ rre, wẹ I sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. I ma ho ne okpia ọkpa ru ẹmwẹ mwẹ rhunmwuda ovbi okhian. Rhunmwuda wẹ ovbi ogie ẹ i khin. Ighẹ ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ mwẹ zẹ vbe uvbi ne ovbi dada. Ọmọmọ uwa ye khin, ere ne u ya guan ẹre. I ghi ovbi ọkhan, uki ne ọ gberra, ẹ i gba vbe ọmọ ukpo isẹn iran yi. U ye ya wẹ ọmọmọ ne u biẹ ne odẹ ya ghe mwẹ, irẹn vbe ovbi ọkhan khin vbe kene yi. Ọ ma, wẹ i ye mwẹ. Wẹ i ye mwẹ. Ah, baba, de ne I ya i yuẹ, vbe ọ yọ ni kha? Wẹ wẹ I sẹtin a i yuẹ, sokpan I ọmọmọ, baba ghi mwẹ. Abi wa khian nọ wan nẹ? Iye vbe khian nọ wan nẹ, la wo wo. Ariwo wa. Na mu gbe si. Ẹ o baba, ya ya gu itọn ku yo ko wa. Ẹ si baba. Kokorie o, oye, kokorie o, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorie o, oye, kokorie o, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorie o, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorie o, oye, kokorie o, oye, arowa o, mẹ na mẹ na wa o, oye, kokorie o, oye. Awa na kina. Ẹsima! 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 Wẹ ya khuọrhu yẹn, aro ghi ma iran khin. Ima mu iran, ne iran sa amẹ vbe ẹzọ ghi ma. Ẹsima. Ivbi ẹwa gbakọ. Ẹmwata. Ẹsimẹ, ẹwa gbakọ. Dare. Wa mu wa rhie ma gbe ku uwa, wa na die Ẹsimẹ, wa na do sa amẹ. Vbe wa na gha hua nọ ne uwa. Ẹgiẹgiẹ ọlẹvbo khian, wa viẹ, wa viẹ rre ẹzẹ ni, wa gbele iran. Ẹ o, wa gbọkpa wa, wa sọkpa, wa sẹ asẹ vbe nunu wa, nọ ni ya ni Jesu wa. Ẹgiẹgiẹ. Bọmbu wa wa gbọ wa ria lua. Baba, avbe emwi na na ma. Iya, de enikaro wẹ emwi ne iran ru wẹ ma. Enikaro gbinna ne egbe iran, ẹ ne ima ru iwinna enikaro ba ghi ma. Ne ima suẹn, ẹmwẹ wẹ guan na. Wa zun de ye ẹtin. Uda. Wa de ye ẹtin. Hey, wẹ a tama okhian ọghe uwa. Vbe ima mu ekpe khọe. Ah, yan, lọ rhie ẹre. Emwi ne I do vba ogba vberriọ erha mwẹ, ọbọ enikaro, ẹ i lele khian na. Iyi ni rrọọ nẹ, emọ khian vbe fi ẹe werriẹ. Te ọ vbe keke na miẹn wẹ, wẹ do vba usun vbe ẹwu wẹ na nian. U vbe ye a, ma vbe ye o, a i wa ota ukpẹko na nẹ. Emwi hẹ fi werriẹ wẹ. Ghe baba, ọ gha rẹn ne I gha gbele emwa, ẹ i khian ru ẹ, I khian ogie, I ma ọnii gha ogie. Ne I ma suẹn. Ẹmwẹ wẹ guan na ma suẹn. Ovbi mwẹ, u ma ho ne ọ rre evba. Ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, u ho ni u gha bẹghe, wa otọ kpẹko na ne ovbi mwẹ. Ẹta. Agbọn dinmwi gbe, a gha sa agbọn o, ma miẹn agbọn dinmwi. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ ẹtọbolo. Wa ghi yere, okhuo ghi ma, wa ghi yere. Obọ kẹnẹ, uhunmwu ne u gie. Ma gbe ọkpa vbe avọ, ma na sẹ ne ọ kẹ, ne ọ ni yẹn mẹ eni biẹ vbe uwa. Wa ma vberriọ sẹ, wẹ gha mẹ wu obọ kẹnẹ, uhunmwu ne u gie wa wẹ nẹ. Ẹgiẹgiẹ wa vbe rẹn wẹ ẹvbo agbakọ. Iran vbe mu ogboko, iran mu oko bu ima die ẹvbo na. Rhunmwuda ọna, wa ya fi okhuo ni kẹ ba egbe, wa mu egbe khẹ iran. Ẹgiẹgiẹ wa mu egbe. Wa ta. Wa ma wa. Baba. Wọ khin, wọ ya ghere ghere. Emwi na na ẹ ma. Ẹ ma. Ẹzọ ma ma vbene ọ ya sunu ẹ. Ma gbinna yọ. Ma gbele emwa yọ. Emwi na na ẹ ma, baba. Ẹzẹ na na sa mẹ ha ẹwẹ. De ne gbele emwa wa ba. Ọ kan wẹ a, I ma suẹn. Emwi kẹkẹ ne uwẹ a wẹ nọ, iyi nọ, tẹlẹ a dẹ, rọ. Baba, iwẹ, iwẹ. I ma suẹn. Wa wo. I ma suẹn. Vbene ẹrù bọgbẹ, vbene ta ni. Mẹ vbe sẹ rẹ wẹ, ivbi evba gbakọ iran mu ku a dee. Ma vbe khẹ iran vbe rri evba na, wa ya mu egbe na khẹ iran, dia khẹ iran, wẹ ne iran dee. A mu egbe khẹ, a mu ikhuo mi. Ọ kọkọ yi iran, iran gbe emwi iran yi. Iran ka gbe vbe ọwẹ dia. Ma khẹ iran. Ẹdẹ wẹ a sọbọ kua ye ẹdẹkẹ, a lele ẹdẹkẹ. Ogiemwa, Ogiemwa, wẹ wọn mọmọ ẹ, wẹ wọn mọmọ ẹ, ikpẹdẹ wa de na, ọwọ ma miẹn ovbe, iyeke ma miẹn wa. Ilẹ vbe ọsẹ vbe ayọn ni vbe gbe, ọmọ ma, ọmọ ma da. Ẹmwẹ ne uwẹ ta la mẹ họn. Ọ ye gu la wẹ họn, vbe ọ gu la wẹ họn, gu mwẹ guan. Ẹ o, ikpẹdẹ eha, ikpẹdẹ eha gha die ọ ma rhie evbare, ebu wẹ khian do tama imẹ. U miẹn ekhọe wẹ vbene ọ rrie, u miẹn ekhọe ne u mu a dia agbọn. U ke kha vbe ẹdẹrriọ wẹ ẹ ọvbuẹ, eban ghi ovbuẹ. Ọ vbe ghi ka khama ọghe mẹ ọbiẹ a, gbe ovbi mẹ okpurọ ye. A wẹ vbe osẹ, a tie ọmọ na de vbe biẹ. Ọmọ biẹ lẹ vbe ẹvbo na, erhọkpa ne ọ gu oghian mwẹ dia ẹrọ. Ukpo ọkpa ni I ya bẹghe ni, a gie bubẹ la mwẹ o. A gie bubẹ la mwẹ o. A ghẹ miẹn ghe erriọ nọ, I gbegbe wan, I lele. Kodu rre, kodu, emwi rhọkpa khian sunu. I lele, ugbẹn vbe dia, u ghi gbe okhuo vbene I ye, u wu mwẹ ọnrẹn. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ogie vbe dọlọ, u dọlọ, u dọlọ emwi, dọlọ emwi vbe ogie mwa. Ọ zi egbe. Ẹzẹgiẹ, a tie uvbi gu mwẹ. Wẹ ne ọ wa lele ura dee, emwi kemwi ne ọ rhirhi ru ne ọ zẹ obọ nọ dee. Iya wẹ ne ọ ka ogie mwa. Wẹ do khuọnmwi, ne u ke viẹ ẹse. Ọnise nian, uvbi Ọnise, Ọnise, ne u do khuọnmwi, a, ne u ke viẹ ẹse. Uvbi ogie mwa họn rhie emwi ẹbọbọ nẹ. Uzegbe, ọ mẹ vbe, wẹ rhie ọdakha ne imẹ. Uncle. Ẹhẹn, gha be, ọ ka ku ogie mwa gele khin. Vbene I ghe wẹ na rhie owẹ ra ka unu rhie ọyọ lele, ne u ya khama ne ogie wẹ I dee. Ka ye odaro mwẹ rre. Wẹ ne u kpa ẹmwẹ na rre. Lahọ, ẹgu i dọsọlọ vbene I ya tẹn, lahọ. Uzegbe, u miẹn o. Ya khama erha mwẹ wẹ I dee. U gha mu odukhunmwu na mu batọ ikpa ye emwa na rre. Lahọ, lele vbe a khian. Wọn wẹ ọkpa ọkpa ne erha ya dẹghe. Ne evba sẹ evba, erha kakabọ ru ẹre, ọ ma ho ne emwi rhọkpa sunu da ruẹ. Uvbi, ẹmwata Uzegbe ta. Erha kakabọ ru ẹre. Evba ọ rhirhi a ye, emwi kemwi ne ọ rhirhi a ru ẹre, ya bọe, rhunmwuda, wẹ ọkpa ọkpa ne ọ ya dẹghe. Ọna emwi ne uwa ya ta, ne ọkpa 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 ne ọ ya dẹghe. Erha mwẹ ma ru ẹmwẹ mwẹ, erha mwẹ gha ru ẹmwẹ mwẹ, I tie ẹmwẹ mwẹ. Ẹ fa mu mwẹ ke ne ẹvbo ya ye. Awo, Ituan, wa sẹ mwẹ. I ma ho ne I miẹn erha mwẹ, Ituan, I ma ho ne I miẹn ọẹn. Ọ sẹ gbe ya khama erha mwẹ wẹ I ma ho ne I miẹn ọẹn nọ a. Ọwọ ni vẹ ni yọ. Ya bo gia fian na, la. Ke ya miẹn. Ogie mwa tọkpẹ. Ogie mwa tọkpẹ. Wẹ sẹ, emwi ya ye. Ọ ya sẹ ogie mwa. U ma khama imẹ ghẹ egbe ma rran ovbi ra, ọ ma he vbe rri evbare, ọ i rhie ikpẹdẹ iran dee. Ogie mwa, ọ ma gha rẹn mwẹ mwẹ, uvbi ọghe irẹn ma ro nuẹn. Adeghẹ u mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta, u ta ẹre zẹzẹ. I mwẹ ẹghẹ ne I khian ya rre emwa na. Ẹmwẹ ne I khian ta, ẹ khian kpẹgbe, I gha rhie ewanniẹn yọ. Ẹ wo ne u gha mu egbe vbene ọ vbe ọviẹn. Wo na wo kọ ne iran ghẹ lele uẹ. Baba, baba, la wo. Baba, I gualọ ukọ rhọkpa. I gualọ ọguọmwadia. I ho ne iran mu egbe vbene emwa ni kẹre ya mu egbe. I ma ho ne ọmwa rhọkpa i gha su mwẹ ye eke ne I khian yo. Baba, la o. Deghẹ u khare, ke ẹdẹlẹ na kpa, emwi ne ọ rhuẹ khọ ra ru. I gha khama vbe ukọ, iran rhọkpa ghẹ lele uẹ, ne u gha khian owẹ. Sokpan ọkpa nọ. Baba, wẹ sẹ. I mwẹ aro, I do ni wu ma wẹ. Baba, do nọ. Otọ mwẹ, otọ ikpia, ẹ kele ikun. Baba, te bata. Baba, te mwẹ vbo. Baba, la wo khama mwẹ eke ne iran ye. Baba, I ho ne I mu iran dede. Iran i rrọọ ne a mu dede. Ẹzọ ne ọ rre otọ, ẹ ma. De na ghi gbinna ba? Ẹghẹ ya, okuo, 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 a gbele ma wa ye ẹmwẹ zẹ. De na ghi gbinna ye ẹmwẹ zẹ ba? Ao. De emwi ne ọ mobọ rre ẹzẹ ni, ne ima khian na sẹtin sẹ ẹzẹ a ne Ivbiagbakọ? Baba, ọ ghi mẹ, imẹ aro na sẹ ẹzẹ na ne Ivbiagbakọ. Gbogbo eva kunu ẹ. Ọ vbe ye ta. Ọ gha sẹ ẹghẹ ruẹ nẹ. Ẹzẹ ni, u sẹtin fan ni ghẹ ẹvbo Agbakọ, vbene imẹ kpa ya vbe ni kan ni ghẹ yẹ ni. Ọ vbe ugbọgho mwẹ, vbe ne ye na, ẹzẹ ni si a ni a ni, ẹ wa gua. Ọ khu wẹ wẹ rhunmwuda ẹzẹ ni, a gberra erha mwẹ ba, emwi ẹvbo Agbakọ gberra erha mwẹ ba. Ọni kpẹ nẹ, baba, ọni kpẹ nẹ. Erha erha, ẹ vbe erha, ẹ vbe uwẹ, baba, ọni kpẹ nẹ. Evba sẹ evba rhunmwuda ẹzẹ ni, a gu iye mwẹ ba, emwi Agbakọ gbe ba. Ne ọ ta vbe sẹ uwẹ, ọmọ ni mẹ biẹ, ne ọ dia ovbi uwẹ, ne ọ ya miẹn wa gba, wa gha eva, emwi ẹvbo Agbakọ, eva vbe ẹzẹ ni a gbe wa ba. Ivbiẹ ọ rre ne egbe, ọ rre iran vbe otọ na rre. Eo! Eo! Ẹvbo rre ne egbe! Ivbi ọrre ne egbe na ya mwẹ khian ukpọmọ ọkpa. Ẹvbo rre ne egbe, uwa kan gbe! Uwa na mwẹ kha to si ẹvbo erriọ na ẹ. Eo! Eo! Ẹvbo rre ne egbe, uwa kan gbe! Ẹ gha to si ọghe uwa! Wa na gbe ovbi erha mwẹ wa! Wa na gbe ovbi erha mwẹ wa! Ya ye uwa ghi otọ ne ọ gbe vbi, ẹyin a gha lẹ ọgbẹ iran lẹ. Ọmọ obọ rre ẹvbo ni, ọmọ okhuo rre ẹvbo ni, ọhọhọ rre ẹvbo ni, ẹvbo rre ẹvbo ni, ya ye uwa ya lẹ ni, ya gbe uwa ya wa. Itohan! Wa na ya mwẹ ghi kpọmọ kpa ye guan na. Itohan! Ẹfe, ẹni ka ya bu uwa. Ẹvbo rre ne egbe, I ya bu uwa vbe asọn, I ya bu uwa vbe asọn. Ima nọ wẹ gbe. Ọnise. Ọnise. Ivbi ọrre ne egbe. Iran rẹn mwẹ rre. Itohan, iran ni gua. Iran ni gua, iran ni gua ọkpa. Uwẹ unu wẹ tama mwẹ wẹ, mẹ te gha mwẹ ovbi erha vbe. Ẹ ya te, ọ te aro. Sokpan, avbe uda ni, ivbi ẹvbo Agbakọ, ọ gbe ovbi mwẹ ni wa, ba mwẹ, ẹzẹ ni. Ivbi Agbakọ. Rhọkpa ni kọ mẹ, u sẹ ẹzẹ ni, ẹzẹ ni, ẹdẹ gbe tama mwẹ, wẹ yi wa sẹ. Ivbi Agbakọ, ọ gbe ti mẹ. Iran sọrriẹ, oke ma na vbe gbe, ukpo ọghodọ ma ya khian. Iran si mwẹ vẹ, a gha sẹ obọ vbe urho okuo, A lele ẹdẹ kẹ, vbene iran do owa khẹ mwẹ dia. Mẹ mu egbe ne a ya gu ivbi Agbakọ khọ. Eke ne iran sẹ, eke ne iran rhan mwẹ, iran gbele ya wa. Ẹghele, avbe ukọvbo. Avbe ukọvbo. Eba mẹ ghi mẹ biẹ. Avbe ukọvbo. Uka ya wẹ, uwa ghọ mobọ ya biẹ. A ye vbe ivbi ẹvbo Agbakọ yi. A wa yi. Uwa ke gbọsọ ma gbọdọ. Ẹgia mianmian. Ẹyi mẹ, iya. Eke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹ sẹ uwa khian sẹ ẹdẹ ni. Ẹgia mianmian. Eke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian. Eke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba. Ẹgia mianmian. Eke na ma sa ovbi ọmwa gha sẹ evba o. Ku vbọ sunu yi, ku du rre. Ọ sunu. Enọma. Oko. Enọma. Ne I ke khama wẹ, ne u gha ru. U ye khama mwẹ wẹ u sẹtin, Enọma, vbọ sunu? Oko. Oko. Vbene a khu emwi na yi. Iran mwẹ wẹ, iran mwẹ wẹ. Levba sẹ evba, I ma he mu egbe ne iran ya rọnmwẹ ọdọ. I ma he mu egbe. Te I ghe wẹ vbe ọtẹn mwẹ. I sẹtin ọnẹ wẹ, I sẹtin, I sẹtin, I sẹtin. Ẹgu mwẹ ru, I sẹtin. Wa wẹ ne I ya ta ẹre. A ma ka vbe ta ọna vbe gberra nẹ, a ka vbe ta gberra nẹ. Ao, mẹ kọ tu wia. Mẹ kọ tu wia, ma ya ọtiẹn. Ẹgbẹe ne ogie wẹ kevbe rria. Erha mwẹ ma khama mẹ wẹ, yẹn vbe biẹ ọmọ okhuo mu lẹ. Ma ẹdẹdẹ ọtiẹn yeye. Ma ọtiẹn. Gẹ, iyo ni gha vbe khin. Ọ wa ma, ọ wa ma. Gu mwẹ wa gbe o, ọ wa ma wẹ. Emwi wa mwẹ vbe ekhọe nuẹn, wẹ wa khama wẹ banbanna banbanna. I ma ru ẹmwẹ wẹ. I ma ru ẹmwẹ wẹ. I sẹtin ọmwẹ wẹ. I sẹtin ọmwẹ wẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Rhunmwuda uwẹ nian, mẹ a kpa rẹn ẹvbo na rre. I gha kpa rẹn ẹvbo na rre nẹ, ọ ma na i miẹn mwẹ. I yayi gu wa ẹwẹ vbe egbe mwẹ. Wa ẹwẹ vbe egbe mwẹ. Vbe a na miẹn na wẹ, u ma ro ne ima gha ọse ne ima hin na, ra ne ima gha ọtẹn. Ọ wa ma. Ya kpa rẹn ẹvbo na rre. Ya kpa rẹn ẹvbo na rre rhunmwuda wẹ. Ya kpa. Gba ọnọ gualọ. Ya kpa. U ma na i miẹn mwẹ. U miẹn mwẹ, I gha gu wẹ, ọmwẹ mwẹ, ọmwẹ mwẹ. I yan mwẹ wẹ. Enọma, ya gbe ọmwa. Ya. Oko. Vbọ sunu? Unu wa gba yan nia yi. Enọma da wa kpa na. Ọ ye khama mwẹ wẹ, ye rẹn mwẹ, wẹ te irẹn ghe nẹ vbọ tu. Ao, ẹgie. Erha mwẹ vbe biẹ ọmọ mu lẹ ra, vbe ima ya ọtiẹn. Ẹgbẹe enogie kevbe rria. Enọma, ma sikẹ egbe ra. Ẹmwẹ wẹ vbe ọghe Enọma na. Iya, mudia nẹ o, a ghi vbe re Enọma. Ovbi ọmimi ne odẹ, ovbi ogbugbo. A wẹ ne ọ do lele ne iwẹn rrie evba ẹkete, ọ wẹ usẹ irẹn khian wu yi. Oko, emwi ọkpa rrọọ nian tama wẹ ne u ru, u wa wẹ. De emwi nọ ni khin? U ghi ya tama erha ghe Enogie mwa ne ọ gu erha vbe iye guan. Rhunmwuda, Enogie gha gu erha vbe iye guan, Enọma ẹmwẹ ọdakha ne ọ ya kha ghe, irẹn ọmwa uwẹ, a ghi re Enọma zọ ẹvbo iyo. A ma ta, ọ wa ta. Ke obọ ne iran rẹn wẹ, u ma he ta ẹmwẹ ne ọ gba dẹ ne uwa ta na, ọna wa gba. Ẹbọ ni khin vbọ? Gia mwẹ. Sokpan wẹ yayi wẹ, erha imẹ ọ gha sẹtin gu ivbi ẹre guan. Sẹ ya. A sẹtin mu ẹmila gha rrie ẹzẹ, sokpan a i sẹtin wan amẹ ye unu. Ọkọ, ẹmila eso rrọọ na ye emwi sa mẹ amwẹ nẹ. Ẹgboko. Rhunmwuda, kemwi kemwi ne u rhirhi ya tama Enogie mwa, ne iran tama erha vbe iye, ọnii ẹ i khian ya ru emwi. A ghi re Enọma ne ọ khian gha mwẹ ọdakha ne ọ ya kha ye irẹn ru wẹ. I gha gele gu erha mwẹ guan, I wa bu erha mwẹ rrie ẹguae. Ẹo, ovbi Enogie mwa, ovbi ẹkpẹn tobọ ẹre, ọ ghi gha zẹ owẹ gọlọgọ, gọlọgọ, gọlọgọ. Wa nọ. Ọkhan ni khọ. Ẹ la wa na rhie kenu rhie. Ọma o. Ma ne egbe.